БидӀатхочуьнца охьа ма хуьйшийла хьо, ша кхоьру хьуна тӀе АллахӀан неӀалт доссарна аьлла. ХӀунда аьлча бидӀат иза АллахӀан дин тӀе хӀумаш детташ верг ма вай бидӀатхо. ТӀаккха АллахӀ Дела цунна оьгӀазвахана а ву, тӀаккха цунна уллехь Ӏаш хилча, Дала боху, ша мостагӀа ву церан. Ткъа хьо АллахӀан мостагӀчуьнца хиъна Ӏаш хилча, тӀаккха хьуна тӀедала йиш йолуш ду и неӀалт. Тахана ца далахь а, кхана. Мила валахь цхьанна бидӀатхо везахь а, Дала цуьнан Ӏамал йохор ю боху цо. Ислам нур цуьнан дег чуьра ара а доккхур ду. Мила валахь а, цундела бидӀатхо веза мегаш дац, и везарца АллахӀ Дала нур дӀадоккхуш ду цуьнгара. БидӀатхочуьнца гергарло ма леладойлахь. Хьайн дин цуьнга ма лойлахь лардан. Цуьнца дага ма волийла хьо, бидӀатхочуьнца дага ма волийла хьо. Цуьнца охьа ма хуьйшийла хьо. Мила валахь а бидӀатхочуьнца охьахиънарг АллахӀ Дала цуьнан бӀаьрса дӀадоккхур ду боху цо. Нийсо гар тӀехь, нийсо хазар тӀехь, нийсо тӀелацар тӀехь, и цуьнах доьзна. Иштта шена хезира Фудайлас олуш боху, АллахӀан маликаш ду аьлла цо, лоьхуш АллахӀ хьахош волу тобанаш. Цундела хьо хьожийла, хьо хьаьнца охьахиъна Ӏаш ву. Цундела бидӀатхочуьнца охьа ма хуьйшийла. Баккъалла АллахӀ хьажа ма ца хьожу бидӀатхошка. Ткъа мунапикъал хилар билгало хӀун ю аьлча, стегегахьа и бидӀатхочуьнца охьахуьйсуш валахьа, цуьнгахьа мунапикъал хилар билгало ю аьлла цо.